Mentaro arong pen Kachori Rongpi arong kacheleng atovar pini arni anta parivartan dun thekthelang pu Mahamaya constituency arat kaningri. Army Red Horns Division pen Borlangpher Kishan Hindi High School along arjan ghi kachepate kebi. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Birobon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Dokmoka hithi pen kilometer 2 kahelo, Mentaro arong pen Kachori Rongpi arong kacheleng atovar pini arni anta parivartan telang pusi Mahamaya constituency arat ningri rinti. Ningkan 45 aningkan aphrang, Mentaro arong pen Kachori Rongpi arong kacheleng atovar mesen pusi rongsor ningje rinti. Bonta langroi ari ari longle kibui kepangcheng pen hidi ajo bithe bitha along kanglum sai ajok kedam kevang kasiksak nangklanglo. Longle kibui kepatang hoi ajok arve kejang lote langroi alang kangbaklo. Laso kacheleng atovar kibui kaselamji aphan chiklo jon thom aphrang Mahamaya constituency MAC mate EM Lunsing Teron nanghumrilo. Alangli kevang pen kacheleng atovar parivartan po pusi rongsor aning chepathe. Kachehelat kesung langdamsi Mahamaya constituency arongsor komantu si laso atovar parivartanji ma pusi tovar cholang. Borlangpher Kishan Hindi High School along Aru 6 arni arjan kehi kachepate pado pusi Army Red Horns Division pen birta pachini. Army Red Horns Division pen Civic Action Program dengsi Aru 6 arni Borlangpher Kishan Hindi High School along arjan kehi kachepate pado. Sirkep lapen kep angdeng kecharli a-osomar laso kachepate along chepatedun. Kachepate kejut pen kachepate kehai atum aphan nong-e tapi pajirpon. School along arjan kehi kachepate kepado atheke Army lapen rong asor angbong keme kechokji aphan pusi Red Horns Division atum ningje rinti. Namalomso apor aphan birta mo ingtopon-ik sinang. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Kehina mo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu rongsopi rooftop along Aru pho arni kangsam Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society a website ingpupon pusi nelitum Diphu rongsopi apherangke pen KAT News along birta nangpale. Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society a website Aru pho arni Diphu rongsopi rooftop along ingpupon tanglo. Laso website society abidisar Katharson Ingti si ingpulo. Society pen labangso website along kahumriji aphan choningri. Website kangpu amei along society ameiphu kongchunbang lapen bangphu bangphi atum chetongdun. West Karbi Anglong District havar Baithalangso Primary Health Center asaihem arlo arve alang pensi plengset. Non malom Cyclone Fani pu arve kevang ajok arve kejang chimit mepin anlo. Laso arve kejang ahut Baithalangso Primary Health Center asaihem asarnung mate tin kevang kedokok ajok arve kejang ahut se kelang arum arlo arve alang bung pensi plengsetlo. Laso alamthe Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang lapen Ward Commissioner Rongphar Sangho jokjak se kelang asaihem humri damlo lapen Baithalangso Medical Board Committee atum aphan prapjin pen se kelang asaihem kaselam ponji aphan lamhoi pidamlo. Bonta isi kemanghu meme alam ke Hospital Management Committee dokok aphi ta kopi apotsi lahai akam cheklem vangvedet ma mate kam do-an ta kecho panglim-et ma mate sorkar atum pen management a-fund kipi pontong kavedet ma puta cherokter arat atum chethan rinti. Lasi Baithalangso Hospital Management ahin pen mate Parivartan Sorkar atum ko-ansi klem ponji ma lake aporsi chinipo. Birta abangke la-an si kangton pon-iklo, tumi thakme, kurvangthu.